profesor Yaron Argel es miembro del Departamento de Estudios de Israel de este tiempo, de judaísmo contemporáneo, en la Universidad de Bar Ilan, especialista en lo que hace a la historia y la cultura de las sociedades judías en el mundo musulmán en estas épocas, sobre todo con especialización de alguna manera en lo que fue la comunidad judía de Siria. Y vamos a tener el privilegio de tenerlo con nosotros. Yaron, shalom ubraja, chodesh tov umevorach. שלום, שלום, בוקר טוב וחודש טוב ומבורך. אני אצטרך לתרגם. בסדר גמור. Le estoy diciendo, conjuntamente con el saludo que nos da de buen día y un feliz mes para todos, que voy a tener que traducir. אז בוא נתחיל, ראשית כל, מה הביא אותך לארגנטינה? Digo, para comenzar, lo primero, ¿qué lo ha traído a la Argentina? מה שהביא אותי לארגנטינה, אני נמצא בשבתון מטעם אוניברסיטת בר אילן. עיקר המחקרים שלי עוסקים ביהודי סוריה בעת החדשה, ובשנים האחרונות התחלתי להתעסק גם בהגירה שלהם מסוריה ליבשת אמריקה, לצפון אמריקה ולדרום אמריקה. אחרי שכתבתי מאמר רחב על ההגעה שלהם לארגנטינה וההתמודדות שלהם עם הקשיים בהתיישבות כאן בארץ הזאת, החלטתי שהגיע הזמן גם לבוא ולראות בעיניים את הקהילות האלה, ולכן אני פה. Nos cuenta el profesor que, bueno, él está en su año sabático y que, entre otras cosas, ha escrito, como venía diciendo, sobre los judíos y las comunidades judías en Siria y lo que fue su migración. En algún momento escribió incluso un artículo sobre la llegada de los judíos aquí a esta región, a la Argentina. Él se dedica especialmente a ver estos movimientos, lo que fue en Norteamérica y también en Sudamérica, y entonces decidió aprovechar, ya que estaba con este año, venir acá a ver exactamente en terreno de qué manera, de alguna manera, se incorporaron las dificultades, ver esa realidad. אז מה הצלחת עד כה לראות אלו שהגיעו מסוריה לארגנטינה? Digo, ya que estamos, ¿qué es lo que pudo ver de aquellos judíos que vinieron de Siria a la Argentina? אני חייב לומר שהצלחתי פה לראות מעל ומעבר למה שציפיתי. כי לשמחתי, יש כאן תלמידים שלי שלמדו אצלי באוניברסיטת בר אילן, ועכשיו כשהגעתי לכאן הם פשוט ארגנו לי מפגשים וביקורים בהרבה מאוד קהילות, גם של יוצאי חלב, גם של יוצאי דמשק. נפגשתי כאן, ביקרתי כאן בקהילות השונות, בתי הכנסת השונים, נפגשתי עם לא מעט נשיאי קהילות, עם רבנים, תלמידי חכמים, ועם אנשים שהרגשתי כאן התלהבות גדולה מאוד של אנשים שרוצים לשמוע על אבותיהם ואימותיהם שהגיעו לכאן מסוריה. Nos dice el profesor Arel que, bueno, la verdad llegó y está mucho más que satisfecho de todo lo que ha visto, puesto que alumnos de él que estuvieron estudiando con él, bueno, y viven en la Argentina, le organizaron una agenda de encuentros muy importante, donde ha tenido la posibilidad de encontrarse con muchísimas instituciones, con rabinos, con familias, con sinagogas, donde hay justamente aquellos que vinieron de Alepo, de Damasco, y que quieren escuchar y cuidar de alguna manera ese acervo cultural. אז בוא נשאל אותך מה מאפיין את קהילות יהודי סוריה. Digo, vamos a preguntarle entonces, ¿qué diferencia, cuál es la característica de los judíos de origen sirio?
מה שמאפיין את הקהילות האלה זאת הקנאות הגדולה וההצלחה הגדולה בשמירה על המסורת. על המסורת כפי שהיא הייתה בסוריה. אני אספר שכותרת המאמר שלי לקוחה מעיתון התרבות העברית שהיה כאן בבואנוס איירס לפני כ100 שנה, ושם הכותרת הייתה, הם חיים כאן כאילו הם בדמשק עירם ממש. No dice כמו, el profesor Arel que en realidad una de las características que los diferencia a los judíos de Siria es que son muy observantes y cuidadosos de la observancia judía y que han mantenido esa observancia, son muy rigurosos en eso y que incluso en el artículo que él escribió hablaba de cómo hace 100 años, cuando los judíos de Siria ya estaban aquí, vivían como si estuvieran en Damasco o en cualquier lugar de Siria. Bacallá. אז כמובן שיש פה הרבה מודרניזציה, ואנשים כאן עברו שינוי גדול, מאז התחילו להגיע לכאן לפני 120 שנה, אבל עדיין במרכזים הקהילתיים, בבתי הכנסת, דבקים במורשת, גם החלבית, גם הדמסקאית. אני אתן דוגמה אחת, הוזמנו שבוע לפני פסח לקונצרט בבית הכנסת שערי ציון בפלורס, קונצרט של פיוטים כפי שנהגו לשיר אותם בחלב בחג הפסח, אבל גם פיוטים חדשים שחוברו על ידי אחד הפייטנים הגדולים כאן, דניאל בינקר, ידידי הטוב, וההשתתפות, בית הכנסת היה מלא מפה לפה, ההשתתפות הייתה ערה מאוד, הציבור שר את הפיוטים, באמת אני הרגשתי כאילו אני נמצא עכשיו בחלב עצמה. Lo dice el profesor Arel. Miren, es interesantísimo. Yo acá he visitado centros comunitarios, sinagogas y la verdad, por ejemplo, voy a dar un ejemplo. Dice, antes de Pesaj estuve en la sinagoga, en la comunidad Sharei Tzion, donde, bueno, se cantaron piutim, que son, bueno, canciones de alguna manera litúrgicas, como se cantaban en Damasco y en Alepo hace 120 años. Y esto fue fantástico. Y además también de mi amigo Daniel Binker, que creó nuevos piutim. La sinagoga estaba a full, de pared a pared, y la verdad es que esto muestra esa vitalidad. איך הגעת אישית, אני לא יודע, אתה ממשפחה שבא מסוריה? Digo, ¿cómo llegó él personalmente al tema del interés, a la התעניינות הזו, si su familia es proveniente de Siria? כשהתחלתי לעסוק במחקר על יהודי סוריה, לא ידעתי שיש לי גם שורשים סורים. Dice, cuando empezó a investigar sobre la comunidad judía siria, no sabía que tenía algún tipo de raíz que tuviera contacto con eso. Esto lo descubrí. אני אתחיל ואומר כך, כשחיפשתי נושא לדוקטורט שלי, מאוד רציתי לכתוב על יהודי ארצות האסלאם, אבל הייתי צריך לבחור בקהילה מסוימת. וראיתי שעל יהודי סוריה כמעט ולא נכתב דבר. ולכן, זה היה בשנת 1986, בחרתי לעסוק ביהודי סוריה, וזאת כמובן הייתה בעיה לא קטנה, מכיוון שכפי שידוע וברור, מדינת ישראל נמצאת במצב מלחמה עם סוריה, ואני לא יכולתי ללכת לשם לבדוק ארכיונים, לראות מסמכים, לבקר בשכונות, אז נאלצתי להסתובב ברחבי העולם, בארכיונים באנגליה, בצרפת, באוסטריה ובעוד מקומות, וכך באמת כתבתי בסופו של דבר את המחקרים שלי על הקהילות הסוריות. לימים, אתה רוצה לתרגם קודם בבקשה?
Toda. Nos dice, la verdad es que cuando tenía que realizar mi doctorado, bueno, quería hacerlo sobre el judaísmo en los países musulmanes, pero puse el acento, la mirada, el foco en la comunidad judía de Siria. Y la verdad que no había casi nada escrito sobre esto. Y tuve la dificultad, esto fue en el año 1986, que Israel está en guerra con Siria, con lo cual yo no podía ir a Siria a mirar ahí los archivos, los documentos y poder investigar. Pero bueno, tuve que ir entonces a otros lugares, a Inglaterra, a Austria y otros lugares del mundo para poder conocer lo que era la información, lo que había de documentación. ¿Qué va allá? ורק לימים הסתבר שמוצא המשפחה שלי, אנחנו באופן ישיר, הסבים, הגיעו לארץ מבוכרה, מאוזבקיסטן. אבל מסתבר שאבי המשפחה נקרא אליהו הררי, שהגיע ממשפחת הררי בחלב, כסוחר הגיע לבוכרה, התיישב שם, נשא אישה, הוליד ילדים, ואנחנו צאצאיו, כך שיש לי שורשים מסוריה מהמאה ה-18, אבל זה ידעתי רק בדיעבד. Dice, y bueno, cuando estaba investigando en estas cosas que pasan, me encuentro con que, bueno, mi familia viene de Afganistán, de Bujara, y la verdad es que no tenía ninguna idea, pero de repente investigando me encuentro con que en realidad el padre de mi padre, Eliyahu Harari, era de origen alepino y que ahí, bueno, conoció una mujer y tuvo hijos y bueno, de ahí viene y encontré entonces casi sin querer mis propios vínculos con la comunidad judía de Siria. Vamos a abrir un poquito más. האם אתה היית צריך להגדיר את העולם היהודי, הקהילות היהודיות בתוך העולם האסלאמי? Mire lo que pregunto. Si tuviera que definir, darle un marco a las comunidades judías dentro del mundo islámico, איך הם חיו עם העולם האסלאמי? ¿Cómo vivieron con el mundo musulmán? אני תמיד אומר לסטודנטים שלי שיזכרו דבר אחד, 6 מיליון יהודים נרצחו לא על ידי מוסלמים ולא בעולם המוסלמי, אלא בעולם הנוצרי על ידי מדינות נאורות, ובראשן גרמניה. אני לא רוצה לומר שהחיים של היהודים בארצות האסלאם היו גן עדן, אבל הם חיו על פי כללים ידועים, והכללים האלה אמרו כך, היהודים והנוצרים נחותים ביחס למוסלמים. ובגלל הנחיתות הזאת, יש עליהם מגבלות מסוימות. לא ניכנס כרגע לפירוט. אבל מעבר לזה, הם יכולים לחיות בצורה שלווה, אף אחד לא יתקוף אותם, אף אחד לא יעשה להם דבר רע, אף אחד לא ינסה לכפות עליהם להתאסלם. כך שהחיים בדרך כלל של היהודים בארצות האסלאם, שוב, בדרך כלל, היו חיים די שלווים, בלי הטרדות מיוחדות. Nos dice el profesor Ariel la pregunta, bueno, yo siempre a mis estudiantes les digo que en realidad 6 millones de nuestros hermanos fueron asesinados en países católicos, cristianos, especialmente recordando la Alemania nazi. Y esto no ocurrió dentro de los países islámicos. En realidad, no es que uno puede decir que siempre fue el paraíso, pero habían reglas que se establecían donde los judíos y los musulmanes tenían cierta protección. Nadie los intentó convertir al Islam y en la medida de lo posible, de alguna forma, tenían esa vivencia donde con esas reglas pudieron convivir de manera bastante tranquila. Esto no quiere decir que no hayan habido conflictos.
אז בואו ניכנס שנייה, vamos a entrar un minuto, על מה שקרה בעולם המוסלמי אחרי הקמת המדינה. Digo, vamos a entrar un minuto en qué pasó en el mundo musulmán después de la creación del Estado de Israel. כמעט שאין קהילות היום יהודיות בעולם המוסלמי, או קטנות ומאוד, בוא נגיד את זה כך. Casi que no hay comunidades judías en el mundo de los países islámicos o pequeñísimas comunidades. נאמר כך, לאורך ההיסטוריה היחס של המוסלמים אל היהודים הוא יחס של בוז. יחס של בוז, היהודים נחותים, אבל לא שנאה. אבל כאשר מתחילה התנועה הלאומית היהודית לדבר על שיבת היהודים לארץ ישראל, פתאום יש קונפליקט, כי על פי האסלאם, המטרה הסופית של האסלאם היא שחוק האסלאם ישלוט בכל העולם. כלומר, יהודים יוכלו להישאר יהודים, אבל לפעול על פי החוק המוסלמי. ועל פי החוק הזה, האסלאם חייב לשלוט בקרקע. ברגע שיהודים באים ואומרים, רגע, הקרקע הזאת היא שלנו, כאן מתחיל כבר קונפליקט פוליטי. וברגע שיש קונפליקט פוליטי, אז מתחילה גם שנאה. Nos dice el profesor Ariel, bueno, en realidad los judíos vivieron en el mundo islámico como una minoría, con cierta tranquilidad. Claro, cuando nace el movimiento sionista y el Estado de Israel, ahí comienza el conflicto, porque en el objetivo del Islam está la conquista global del mundo a través del Islam, y cuando aparece un elemento político, en ese momento aparece el odio, porque ahí ya no se trata de, bueno, una minoría que vive de una manera dentro de una sociedad islámica, sino hay un tema territorial, un tema de tierra, donde el Islam tiene como objetivo que todas las tierras sean dentro del mundo islámico y la legislación islámica. אז אולי לקראת הסוף אנחנו מודים לך ומאוד, תמיד יש נושאים, digo... רגע, רק שנייה, אני רוצה להשלים פה את המשפט. yo quería terminar la frase, כן? אז ברגע שמתחילה שנאה, ובמקביל קמה מדינת ישראל, יש ליהודים בארצות האסלאם את האופציה עכשיו להגר ולעלות לארץ ישראל. יש מקומות שהם עשו את זה גם בכוח, למשל היהודים ממצרים גורשו, היהודים מעיראק ניתנה להם האפשרות לצאת בלי לחזור. אז באופן שכזה המזרח התיכון בעצם התרוקן מהיהודים שלו, כמעט התרוקן לגמרי, ורובם או שהגיעו לארץ ישראל או שהתפזרו, כמו הקהילות הסוריות שדיברנו עליהן למשל, ברחבי העולם. היום כמעט אין קהילות יהודיות בארצות האסלאם, אולי ממש יש באיראן, יש בטורקיה, אבל בארצות ערב יהודים ספורים במרוקו, בתוניס, לא מעבר לזה. Bien, nos dice el profesor Ariel, bueno, cuando surge el Estado de Israel, los judíos tuvieron dos opciones, o de alguna manera fueron expulsados de esos países, o, por ejemplo, dice en Egipto, donde fueron expulsados, o el ejemplo en Irak, donde se los invitó a salir sin la posibilidad de regresar. Hoy, dice, esta es la realidad en el mundo islámico, donde casi fueron, estas comunidades absolutamente se terminaron, no hay más. Queda solamente una pequeñísima comunidad en Irán y en Turquía. Esta es la realidad del mundo, del mundo islámico donde estaban estas comunidades, y que, bueno, algunos inmigraron a Israel, otros se fueron a otros lugares del mundo. Ulay Likrat Sof Akshab Ve'anachnu Modim Lecha, y para cerrar esta nota y agradeciéndole, האם אתה חושב דרך המחשבה התיאולוגית האסלאמית, si él piensa de acuerdo al pensamiento teológico
islámico, שתהיינה אפשרות אמיתית ועמוקה להשלים עם מדינת יהודית במזרח התיכון. Si piensa que puede haber en ese pensamiento la posibilidad de aceptar un país judío en el Medio Oriente. מבחינה תיאולוגית, האסלאם לא יכול להשלים עם זה שקרקע תשלט על ידי מי שאינם מוסלמים. לכן, אם אנחנו מדברים על אוכלוסייה מוסלמית דתית, אפשר לעשות איתם הפסקת אש אפילו ארוכה. אבל על פי התפיסה שלהם, הפסקת האש הזאת היא עד שיהיה להם את הכוח לסלק את אלה שאינם מוסלמים מן האדמה המוסלמית. אם אנחנו מדברים על עולם מוסלמי חילוני, עם עולם ערבי חילוני, מוסלמי חילוני, זה קצת סתירה לומר מוסלמי חילוני, כן? אבל אם יש גישה חילונית, אז בהחלט יש סיכוי גדול לשלום בר קיימא לאורך שנים. ולכן נעשה בזמנו שלום עם מצרים, שרדפה את האחים המוסלמים. היה סיכוי לשלום עם נשיא סוריה חאפז אל-אסד, שגם הוא רדף את האחים המוסלמים. גם באלג'יריה רדפו את האחים. יש מגמות של חילון בעולם. כולם שמים לב למגמות הפונדמנטליזם בעולם המוסלמי, אבל במקביל יש גם תופעות של חילון, וזה נותן פתח לתקווה גדולה. Bien, nos dice el profesor Harel que en realidad, desde el punto de vista teológico, la teología musulmana no permite que, bueno, otro tenga autonomía, dominio de una tierra, sino que tiene que ser esta tierra parte del Islam. Y acá hace una diferenciación importante. Dice, claro, esto es aplicable para los musulmanes religiosos. Ahora, parece una contradicción, dice, pero hay también musulmanes seculares que, primero dijo, en el caso de los musulmanes religiosos, lo que más se puede pensar es en lo que se denomina, él no lo dijo, lo agrego yo, la hutna, que es una especie de cese al fuego. Paramos por un tiempo, puede ser un tiempo largo, hasta que nos volvemos a rearmar para ir a esa guerra, porque entendemos que la tierra tiene que estar dominada políticamente por el Islam. Ahora, hay otro grupo, y aunque parezca contradictorio, nos dice que tiene que ver con el Islam secular, donde, por ejemplo, en Egipto, en Algeria, incluso en la Siria de Assad, expulsaron a los hermanos musulmanes, y con ellos sí se puede, con estos lugares donde el Islam es secular, llegar incluso a un acuerdo y a una convivencia de paz, pero hizo esta diferenciación tan clara. Profesor Ariel Arachlu, Modim Lejave Meot, profesor Ariel, le agradecemos muchísimo a la Efshalut de Daveritja, de lo ye ani mekave apam achrona, digo, espero que no va a ser la última vez, Nosim Hashuvim, Nituach Shetzarich Lasot, temas importantes y un análisis que hay que hacer al Aolama Muslami Behayu Gam et Haei Akeilot Ayudot, el mundo musulmán y cómo fueron las comunidades judías ahí. Toda Shuv Chodesh Tov U'Mevorach, Shabbat Shalom BTN בארגנטינה. תודה רבה לך, שמחתי מאוד להשתתף בתוכנית שלך. El profesor Yoram Aer dice, agradece por haber tenido la posibilidad de estar con nosotros en Pensando las Noticias.